Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Khare sāda Imphalli Ayush Evening Clinic shomihaira. DIPR li lupā shichin khangui ningkhamong leidalei. Agniveers bingwui vang otpam reserve sāmira da tāhaira. Leikhayang thor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Imphalli khare sāda ngazinwui Ayush Clinic shomihaira. Urban pamli kapamnaobingwui vang atam kacha machukmida State Health Society of the National Health Mission Manipur na Ayush Evening OPD Urban Primary Health Centre li Langol Tarungli shomihaira. OPD chi Imphal West wui Chief Medical Officer Doctor Priyo Kumar Salamda na tharkat kami. Ayush wui State Nodal Officer Doctor Benedict Maring, Urban Health Centre wui SNO Doctor Swarup, kala officials eina staff bingna tharkat rani chili vāzanga. Ayush Clinic shokhami chi public healthcare sectors Ayush mathāmei shichinkhui khavai kasāna. Allopathic kala Ayush doctors khanini haimida centre chili kakazānaobingna ningkachāng athishurda ngahāpaira da Doctor Benedict na hānga. Benedict na kahāng Manipur healthcare centres akhum hangchikoda matili Ayush na phonda haimidalei. Chi akhum thumrada kathumna kaphungli lei. Akhum hangtharukda akhana tampakli lei da hānga. India wui aze shongva Ayush treatment hi mangā vālāk haira kaji hāngda clinic wui ot kasānaobingnala ot ngarut ningyāng tongda sāmilāklu da kasatsanga. Imphal West wui CMO na kahāng ithumwui kakhanang kakazā kaikha allopathic arina mangahā kapaili Ayush arina paisor phāmi kashap lei. Doctor Priyo Kumar na Ayush wui kaphā theikhui kahai hāngchitheida naoshinao akhawui hernia ngahākakhui kala khai arikui kharokli panhaida chi ngahākakhuili Ayush ari shi kajina eina phākakhui theikakhui theikhui kahai phei chitheiya. Manipur Directorate of Information and Public Relation, DIPR li developmental program wui vang sorkarna lupā sanction kasā employee akhawui personal account li transfer sākahai theikhuihaira. Imphal Times na phākashok athishurda ajakum Tharao tarik 10 thang Seema Sanjenbam kaho chiwui employee akhawui account li department chiwui developmental program sanction kasā lupā 11 transfer sākahaina. Chi DIPR wui commissioner va matheisālapai kaja atam chitharan ana commissioner ngapham makhuirangsai. Sorkarna lupā lakh mati thing hangmatida chiko magada chishat hi department chili sanction sākahaina. Paona kahāng thākha lupā chi DIPR li leida khalei achālakhawui ama kala paksāda masamphangluiki kaja amawui negatives bing archive sākhavai kaja kazemkhuilaga phāri khavai lupā khami kasāna. Lupā chi Seema Sanjenbamwui account li sangkhui kahaina kala Sanjenbam hi department chiwui administration APO sākasāna. Imphal Times wuili lairik leida khalei athishurda sanction chi installments khani eina atam chiwui APO wuili sangkhui. Khare sāda lupā lakh khani thing hangshinida chiko ajakum Tharao tarik 10 li sang kala chithang ngateida lupā lakh akha thing hangshini hi APO sākasā Seema Sanjenbamwui account li sangluiya. Department wui lupā transfer kasā chi Seema Sanjenbamwui SBI Secretariat branch account li kasangna da hānga. Khangachā eina DIPR wui official otwui vangna chiakha lupā transfer kasā chi SBI Secretariat branch li Director IPR wui aming eina shokkahai account maningakha DDO DIPR wui aming eina kasho account li sangsang kajina. Chithāda sāda department wui ot sākhavai lupā sanction kasā chi khiwui vang APO administration sākasā pāwui personal account li sangkhuihaokhala kaji khangahān sādalei. Centre sorkarwui Agnipath scheme li mamayākhangai Congress President Sonia Gandhi nala makhamayā phongshok haira kala scheme chi withdraw sākhavai Congress na sākapai sāra. Khanuithotnala scheme chili mamayākhangai phongkashok chi chingri kahai apong eina protest sālu da Gandhi na hānga. Lākhavak Agnipath wui kaphā yekshokda defence establishments kaikhali Agniveers bingwui vang otpam akhum 10 reserve sāmira da sorkarna tāhaira. Maram chi Defence Minister Rajnath Singh na aya chishat khamina. Agnipath scheme hi eina khanuithot zingkum 17 tangkhai eina haophoklaga zingkum 23 eina tangda Armed Forces, Army, Navy, Air Force hibingli zingkum mati otram ngatha khavai apong khami kasāna. Scheme chili tarākhana makhamayā phongshok haira. Kha kashinakhawui vang recruit kasā chi khangachā leida khalei recruitment schemes li masāzimara da sorkarna hānga. Corona mimaona maram sāda zingkum khani kada defence establishments li fresh recruitment maleila rākahaina. Agniveers bing china armed forces li zingkum mati kapai eina athumli yanglaga khuisangpai kha kala darkar sākha permanent otwui vang khuisangki kachina. Akap akai aruihonwui technology theithangkhamei khanuithot armed forces li zangkhavai da sorkarna ajakum Agniveers thing hangmatida tharuk khuisangkida leidalei. Agniveers bingwui vang defence establishments li otpam akhum tharā reserve sāmira kaji chi Indian Coast Guard, Defence Civilian Post kala Defence Public Sector Undertakings thāda tharuk leida khalei saikorali zatnara. Defence Public Sector Undertakings bing chi Hindustan Aeronautics Limited, Bharat Electronics Limited, Bharat Earth Movers Limited, Bharat Dynamics Limited, Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited, Goa Shipyard Limited, Hindustan Shipyard Limited, Advanced Weapons and Equipment India Limited, India Optel Limited hikathā hila zanga. Reservation chi aruirui ex-servicemen bingwui reservation eina ngateiya kala chikathā otpam samphangkhavai Agniveers bingli age relaxation la yangmikapai yangmira da hānga. Kamjong Katamnao Longwui General Assembly cum Executive Council election aya sāhaira. Ngamrei Jajoli President ngaphammihaira kala HV Ningreishangli Vice President kapangsanghaira. Phungva katei Shanmi Khabudangna General Secretary, Sochipem Keishingna Action Convener kala Thotreiwung Awungshina Games and Sports Secretary sākhavai kapangsang kahaira. Phungva katharbing chi kum khaniwui vang ot sāvāki kachina. Kamjong Katamnao Longwui former President Thotngachan Shimrayna thānkharā alungli saikorana katom khamiwui vang ningkashi khami eina ngasoda President katharlila masuikatā katom khami chi leimichinglu da former President china poya. Kamjong Katamnao Longwui President Ngamrei Jajona kahāng, akha eina akha katom mingarokda khokkha kasā chiwui alungli otsakrum khavai kasatsanga. Kathāna leihaoda nathumwui kakatom mazangla ithum mang eina ot masāpaimana kaji hi hānga. Kachot kachāng rālala Katamnao Long akhawui ot ngarut lākkada phaninglaga nganingrumda khamalinga Katamnao Long akha ngasā ngasaksa da Ngamrei Jajona kasatsanga. Kamjong Katamnao Longwui election chi Tangkhul Naga Zingsho Longphang office li rungda mi makada phangā lāngdana sharkhuiya. Irang thong ajawui marāng kachāngli semkup haora da leidalei. Taobam kha Imphal to Jiribam Highway li khalei Irang thong semda khalei chi Manipur Works Minister Govindas Konthoujamna vāyangsang haira. Kala chi rākharā kachāngliva yaruina shichinpai phok haora da hānga. Konthoujamna Twitter li kahāng thong chi marāng tarik 15 thang shichin phok hairasāra. National Highways Road Construction sāda khalei maram NHIDCL eina concerned government officials bing Imphal li ngasan haira. Churachandpur to Singhat to Tuivai, Shongphu Bailey Bridge chila tekta haikasā chi semkup haira. Ajawui hili shichinpai haora da hānga. Old Cachar Road chi National Highway ngasā ngasak haora kajila hānga. Achā kachāng zingshat marna kahaiwui vang kong kaishokda Bailey thong chi tektada masingpaila rākahaina. State li oil palm cultivation khuikharā hina kaphā ngasāra da Manipur Agriculture Minister Th Biswajitna hāngli haira. District Agriculture Fair State Mechanized Farm Complex Lamphelpat li achahon rungda chili Biswajitna kahāng sorkarna oil palm cultivation hi kaphung phei pamli khuikā khavai ngarānda lei, kala chi oil palm maningla integrated farming system khuikāra da phaningda lei kaji hi hānga. Agriculture Fair chi Agriculture Technology Management Agency, ATMA eina Imphal West wui District Agriculture Office na makhok khamina. Ngalei kateili makachāwui vang oil palm cultivation hiwui makaphā leisālapai. Kha Manipur liva oil palm na environment wui vang kaphā ngasāra da Biswajitna hānga. Kala hiwui kaphā makaphā theichao khavai kathembingna athumwui theikakhui hāngkachitheila darkar sāya da Minister china hāngsanga. Chemical harwui maramlila hāngda aruirui farmers bingli aman paimeida yaomi khavai harshap leida lei, kala chi farmers kachikathāna darkar sālāk khala yangkhui kahai thili yaomi haora da Biswajitna hānga. Agriculture Department li kasak khavāt leida kasāngkha rāhaira, kala chi sorkarna semkhui mashungkhui khavai sāda leida Agriculture Minister china hānga. Farming hi apam apam athishurda kachā makachā yanglaga sorkarna chizami kahailila khangachei khuikharā darkar sāya kaji hāngda, tara katang pamwui vang tube wells shākha maga semkhavai proposal mihaira kala apambing chili double cropping leingasakra da Biswajit na hānga. Heithei mathāmeikhavai kala environment li masāzakhavai nano fertilizers singlu kala aruihon darkar sāmeikap kaji organic theishirai hina da Minister Biswajit na hānga. Makada kakā kashunga The Great June Uprising Youth Unity Day mayonhaira. Let Manipur Live and Grow Together kaji hina tuikui sāda Kekrupat Imphal li yarui kaziphaira. United Committee Manipur UCM kala All Manipur United Club Organization AMUCO na kum kachida The Great June Uprising Unity Day da mayonyonchi. Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba nala martyr bing chili Kekrupat li khayākashi vāphongshoka. Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Rākhara tarik 21 thang Ukhrulli Education Fair rungmikida leidalei. NEEC Education Trust na makhokmida tharāda katharuka Education Fair 2022 Town Hall li rungmikida leidalei. Fair chili kazang aman makhuimara, consult kasāla khalem eina sāmira da hāng. Career kakapangwui tuitak katāli ngachonmikhavai kala chuikhamei wortamwui vang apam worshim kakapangli ngachonmikhavai da Education Fair chili India kala ayar ngaleiwui mathāmeikap kaji college universities bingwui mila ungra. Kazip chili vāzangda gifts la samphangpai, application fee suitāmira, apam chili ngalāngda admission la khuipai. Education loan kakhuilila ngachonmira, exclusive scholarship la leidalei. Education Fair chi Graphic Era, ML Career Point, Acharya hibing eina hina sponsor sākhamina. Hikathā rani hi Senapati, Churachandpur kala Imphal lila sākida leidalei. Education Fair chiwui akai akha sāda class 12 pass sākahai katamnaobingwui vang English aptitude test la leidalei. Chili mingchan kasālila aman makhuimana. Test chi ajawui tarik 21 ngathor pung 11:30li haophokra. Apamna Town Hall li sāpapamra. Chiwui khayui sāman khareli lupā 10,000, kakhaneli lupā 5,000 kala kakathumali lupā 3,000 da ngaranmihaidalei. Kala mi phangāli consolation prize mira. NEEC Education Trust na makhokmida tharāda katharuka Education Fair 2022 chi ajawui tarik 21 thang Ukhrul Town Hall li ngathor pung 10:30 eina haophokda ngazin pung 4 eina tangda rungmira. Hāngda khalei Education Fair wui aptitude test chili mingchan sākhavai 8787575337 maningakha 9366471493 li ngathingvāmipaira. Maningakha Fairyland ISBT exit gate Khuman Lampakli khalei Yumshang House lila ngathingpaira. Latluida aja khamataiya paobing. Khare sāda Imphal li Ayush Evening Clinic shomihaira. DIPR li lupā shichin khangui ningkhamong leidalei. Agniveers bingwui vang otpam reserve sāmira da tāhaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.